Taklai bosi 2023ma Tripura Assembly election sampharuh sampharuh ong ye no thanng ha. Abo dei yo no bo 60 Kanchanpur ni constituency ni bahchanai CPIM ching yo Bromnang Rajendra Reang tini yo Kanchanpur SDM office wo taklai ni 60 Kanchanpur constituency wo skangthaoh nomination file khenaiha ong ye no tini yo file khe ha. Bo nomination file khe ya khosning yo lugo gbangma bini loge rikhruh ye lama misil hinglai ou. Abo dei no abo jora pai khe SDM office thanng ye Kanchanpur SDM Rajat Pan ni buskang wo nomination file khe ha. Abo nomination file khe pai khe kautma thumnai rao thing kau sakhlai ou. Laithanngnai bosiba BJP bai IPFT sorkar rao mungha pho sujug subida tang chánai phongthou, chakri bokri, lama school mungha pho tangmo nuh ya, tang pho no tang ya. Chung se jodi ruling wo phai khe brang se, brang je samung tangmai yama samung no kaham khe tang ye phnuh nai, buskang wo pai khe bo Kanchanpur 60 constituency ni development no priority ri ye ang samung tang nai hing ye CPIM MLA candidate ongnai Rajendra Reang bung sa ye no khnari ou. Party 60 constituency o chung nomination dakhil khe man panda wo chung suru ong ye tong. Khe tini bo nomination dakhil khe tini yo hajar hajar brouh chini loge, chini songgothon, odhikar jara tongnai rao, joto elaka ni brouh chung no phaing ri ye no, chung tini SDM thing yo, returning officer thing yo, chung deputation, nomination dakhil khe nai. Asa khe yo buskang wo 16 tarik jeta vote sara Tripura rajyo wo no chung kaham vote mai ye chung sorkar gothon khe nai. Karon chung nuh ou thanai 5 bosor BJP IPFT sorkar chalo ye chini rajyo deso ni panda, chini boro side kendro Kanchanpur sub division ni panda brang ma samung tangmo. Bono proman khe chung nuh ou, jonogon abono ha yang ha. Yang bo ye tini chini bo nomination dakhil khe tini yo hajar hajar brouh chini loge yo phai ye samil ong ye tong. Jati upojati chini santi sompriti ni sarthe loi ye bhobishyot chini bo Kanchanpur sub division no tre buskang wo model sub division khe ma naithao khe chung khe mani panda wo tini boro elaka wo brouh ni somosya tong ou, abo no tre buskang wo tre somadhan khe naima. Khe brouh ni bekar nini 10,323 tong ou, jara chakri bukri khe tongnai bo no ong ou, jara contract teacher, master khe tongnai bo no ong ou, tang chá ye tongnai bo ong ou, krisok, sromik, jumia joto asa khe yo buskang wo chung rajyo wo chung sorkar pai khe, boro Kanchanpur sub division elaka wo chung side kendro chung jiti khe bo somosya no chung somadhan khe panda wo chini party CPIM khe ang bektigoto candidate hisab wo joto jonogon no kabo ye asa khe ye no chung no vote ri nai hing ye ma saphi ou. Asa nomination le bsa time, bsa time nomination chung 12ta tang suru khe nai. Khe chini je nomination ni guideline ni ma khe chung bazar kure ye no returning officer hing ye chung chakri bukri, lama, nini current, brouh ni sujug subida, khe tang chánai rao, krisok, sromik, brang ni no sujug subida ri yama hing no thanai 18 sal wo, ekdige IPFT Tipraland ni kau sa ye brouh no khub utsaho khe ri ye no sorkar phai ha. Hing khe sorkar phai pai boro taoh wo 2018 ni ching ye 2023 porjonto brang maha pho samung tangmo chung nuh ya. Chakri bukri tete lama, school, college, brouh ni sikha dikha sujug metma abo kunu zaga wo chung proman khe pho nuh ya, tangmo pho, tang pho tang ya brang. Khe abo ye jonogon brang no le vote ri ya, abo le poriskar se chung samai. Khe chung buskang wo chung phai khe brang je samung tangmai yama samung chung kaham khe chung tang ye phnuh nai. Chini party ba ang bektigoto pho no ong ha, chung sorkar phai khe jan pran chesta ri ye bo chini Kanchanpur division ni jonogon ni sarthe wo abo ek number priority ri no ang samung tang. এ রাজ্যের গরিব শ্রমজীবী মানুষের স্বার্থে অষ্টমবারের মতো বামফ্রন্ট সরকার মোরা। এ রাজ্যের গরিব শ্রমজীবী মানুষের স্বার্থে অষ্টমবারের মতো বামফ্রন্ট সরকার। 2323 শিক্ষক শিক্ষিকাদের স্থায়ী সমাধানের স্বার্থে আমরা অষ্টমবারের মতো বামফ্রন্ট সরকার গড়ব। 2323 স্থায়ী সমাধানের স্বার্থে আমরা অষ্টমবারের মতো